Komið sæl, sínir Egils hilsa. Í síðustu hluti þáttarins ætlum við að tala við fólk sem eru yfirlýstir frambjóðendur, yfirlýstir stuðningsmenn ákveðinna frambjóðenda í forsetakosningunum. En við ætlum að byrja hér svona að tala um kosningar, bæði Íslandi, Bretlandi og jafnvel í Bandaríkjunum. En til okkar er komin Guðmundur Hálfdánarsson, Drífa Snædal og Ólafur Harðarsson. Við erum allir velkomin. Takk. Og svo situr hinn minn, Gunnar Smári. En ég sé, eftir viku, þá verðum við búin að kjósa okkur nýja fórseta. Hver haldið það verði? Má ég spyrja ykkur? Máttu spyrja, en það verður eftir svar. Svar. Já, ég sjálfur sér það veldið þetta sé bara óbúslega óljóst og spennandi. Þetta auðvitað þannig að það bara kosið, það bara einumferð. Já. Þannig að það sá sem að fæ, sá eða sú sem fær flest atkvæðin sem að vinnur og eins og skoðan kanni sína þá er þetta mjög tæft og það svona reyfing á þessu og ekki alveg ljóst hvernig reyfingarnir eru en þannig að það verður eitthvað þessum fjórum sem hafa verið í fórstunni sem að tekur þetta Ég held að þetta sé ennþá mjög óráðið vegna þess sérstaklega að við vitum bæði frá forsetakosningunum 2016 og frá alþingiskosningum að margir kjósendur taka ekki endanlega ákvörðun fyrir alveg rétt fyrir kjördag eða á kjördag. Í síðustu alþingiskosningum sögðust í íslensku kosningarannsókninni sagðist helmingur kjósenda hafa ákveðið sig í síðustu vikunni og 25% sögðust hafa ákveðið sig á kjördag. Og það náttúrulega ekki þannig að menn séu algjörlega óráðnir en margir eru með 1, 2, 3 kandidata alveg eins og í þingkosningum með 1, 2, 3 flokka sem að þeir eiga eftir að gera endanlega uppvísi hvern að þeir ætla að kjósa og það mjög líklegt að það sé ennþá þannig að í rauninni getur allt gest og það getur orðið umtalsverða sveiflur í síðustu vikunni en eins og staðan en núna þá náttúrulega líklegast að Katrín Jakobsdóttir vinni þetta. Mm. Hann gerir svona kosningaspá og hann Baldur Héðinsson sem birt á heimildinni þar sem að hann sko tekur saman nokkrar kannanir og þar hefur Katrín núna í nokkuð tíma verið efst og Baldur gerir líka eins og gert við í útlandum í Bandaríkjunum til dæmis að það eru reiknaðar út líkurnar meða við það er nýjustu kannanirnar líkurnar á því að hversu mikla líkur er á því að hver frambjóði þessi kosin og líkur Katrínar hafa í þessu mælingum farið úr þriðjungi upp í 49% núna en þá náttúrulega ef að hennar líkur eru 49 þá náttúrulega eru 50% líkur og einhver annar verði kosin og þetta náttúrulega miðað við í rauninni að það verði ekki neinar umtalsverðar breytingar í síðustu vikunni því að ef að þær verða í til dæmis í síðustu kannunum þá breytast auðvitað þessar líkur en Katrín er líklegust í augnablikinu en hún er fjarri því að vera með þetta í pókarum eins og sagt er Ég held að segja að hérna fara seglir í mjög, mjög skemmtilega viku sem svona manneskja sem brenn ekki fyrir einhverjum ákvönnum kandidat þá lítum maður á þetta svona sem frekar svona hérna Kapleik og já en sko það er alltaf líklegast að Katri verði en síðan held ég að við sem komið fram með líka þann tíma að einhver hætti við og lýsi við stuðningi við annað frambjóðanda ég held að sá tími sér liðin Það er búið að breyta kjörseðla Þannig að það var eiginlega það sem maður kannski bjóst við að myndi gerast einhver tímann skilur í síðustu viku en það eru bara allir það jafnir og það er enginn sem tekur sjensinn á því. Ég held að sko, þessa kannanir sýni það að við viljum forseta sem er ekki, ætlar ekki að útvika valdsvið embættisins. Mm. Þeir sem hafa lýst í yfir að útvika valdsvið og þeir hérna sleikja botninn. Mm. Við viljum hafa bara forseta sem svona verður okkur ekki til skammar allt því á vettvangi og er ekki með hor og sæmilega girtur og kann sig og það er náttúrulega bara mjög margir í þessum hópi þannig að þetta er ákveðið lúksusvandamál. Mm-hmm. En síðan líka það sem held ég gerist síðustu vikunni þegar það eru svona nokkri einstaklingar sem hafa engu að tapa að þá verður eitthvað stuð sko. Og ég held að kappræðnar við getum átt vona á einhverju skemmtilegu og einhverju stemningu í kappræðanum sko. En þetta er náttúrulega þetta er ekki öfundsvert hlutverk þegar sko flestir eru að kjósa sér forseta sem er ekki mjög afgerandi pólitískur þá getur ekki komið með eitthvað afgerandi pólitískt þess að reyna að hýfa upp fylgið sko. Af því að það hérna, býtur því í hælana og líka það býtur því líka í hælana og ætlar að fara gegn einhverjum öðrum
stuðningsmennirnir geta verið að djöflast en ekki frambjóðendurnir sjálfur, þannig að þetta er svolítið, þetta er ekki öfundsvært hlutverk að vera í þessu framboði, nei, held ég. Nei. En síðan fannst mér líka, ég held að manneskja sem er unnið þessa kostninga baráttu, það er Ásdís Rán. Já, ég samlæður, já. Hún kemur þarna, sko, já, bara og sýnir einhver alltaf að hliða á sér, heldur við þekkjum. Og mér... Við vorum búin að afgreða hennar svolítið svona sem einhverja ljusku, sko, eitthvað svona. Og svo heldur hún þetta partí, sem er alltaf stórkostlegt og allir mæta og það breytti baráttunni. Það var þetta einhvern veginn svona mildari, þægilegri, meiri gleði. Það bara, það gerðist eitthvað þannig eftir þetta. Þú ert ekki að fara á barkan á fólki sem þú hefur... Verið í partíinu. Verið í partíinu. Já, en svo var það bílferðin norður, sko. Já, Steinun, Ólína, Ástís Rán og Ástór, þetta var alveg... Ástór er fann að skína eins og sólinna og þetta bara, það er einhver fegur viður þessu, sko. En svo, hver er þú að fórseti, Edil? Ég veit að ég hef sentið þarna að vera að spyrja fólk að þessu og flesti nefna Katrínu, en eins og staðan er núna þá vera 50-50 og svo er það hvernig síðasta vika fer og þá er það svona spurning hvað frambjörnum geta gert. Ég held að til þessum spurninginum hérna, myndir þú gera það sama og Guðni að fara á samstöðu tónleika með Palestínu en ekki horfa á Eurovision? Margir hafa reynt að svara því að þau myndu gera allt saman einhvern veginn og eru að reyna að verða öllum til hæfis. Ef að allir spila þannleik að þá er líklegast að niðurstaðan verið svipuð í konunum, en það er náttúrulega ykkur að taka sjensinn á því að þú, ef þú ætlar að sækja eitthvað, að þá verður að taka einhverja áhættu á því að styggja eitthvað. Þannig að þú þarftur bara að vera að læsa á það hvar eru sóknarfærin og hverju þú getur tapað. Ef allir ætla bara að reyna að halda sínu, að þá er líklegast að þetta verið niðurstaðan. En ég hef sagt að ég held að Halla Tómasdóttir taki það. Og þá horfi ég bara á stöðunni könnunum og svo hvaða lín er að hreyfast. Katrín hefur ekki tekist að auka fylgi sitt. Það sem að gæti hins og að gerst sem hefur ekki komið fram núna er að hún er augljóslega með mestar peningana og var fyrst byrjuð að auglýsa svona risa auglýsingar og kannski er það þannig í okkar samfélagi, Ólafur getur kannski svarað því að það sé kannski 10-15% af fólki hérna sem að bara étur það sem auglýsingarnar segja manni að éta og tryggir það sem auglýsingarnar segir hvar maður á að tryggja og fer til þeirra landa sem auglýsingarnar segja maður að fara landa og kýs það sem auglýsingarnar segja maður að kjósa og sömuleiti voru síðustu þingkostningar voru þannig þessi sem að voru með mestu auglýsingarnar og snjöllustu auglýsingarnar þeir unnu kostningarnar. Svo það getur vel verið að á endanum þá ráði það mestu hver er með mesta peningin. Þannig er það víða í heiminum. Já, sko, það sem er það er nú reyndar þannig, sko, að menn segja þetta ofta að peningarnir skipti öllu máli. Í Bandaríkjunum hins vegar er það, og í Bandaríkjunum er til dæmis alveg ljóst að til þess að eiga möguleika, þá verður að hafa mjög mikla peninga og safna mjög miklum peningum. Hins vegar er það ekki þannig að mjög miklu peningar tryggi nokkuð skapaðan hlut. Við höfum líka mörg dæmi um frambjóðendur, milljónamæringa í Bandaríkjunum, sem að hafa eitt gríðarlegu fjármagni og ekki fengi neitt. Þannig að þar eru peningarnir nauðsynleg forsenda, en ekki fullnægjandi forsenda fyrir árangri. Og við höfum engar... Ég var ekki að segja að Katrín hefði ekki þeim að peninga. Nei, við höfum engar rannsóknir sem að benda til þess að auglýsingar hafi haft nein afgerandi áhrif á úrslit í íslensku kosningum. En það er auðvitað hugsanlegt. Sko, í Bandaríkjunum skipta peningar er ekki fyrst og fremst mál út af auglýsingum, heldur fyrst og fremst mál út af skipulaginu, að hafa nóg mikið fjármagn til þess að reka kosningaskrifstofur út um allt, af því þar er alveg skiptir gríðarlega miklu máli að fara og banka upp á og tala við kjósendur, sem sagt þá stuðningsmenn. Já, það skiptir miklu minna máli hér, sko. Það er samt byrjað, sko. Já, ég sé það bara á Facebook að fólki, til dæmis ekki einhver Katrínu, situr þar og ringir og hvernig fólk til þess að fara á kjósa auðvitað kjósa þetta bara strax. En ég held, sko, að í sjálfum sér vegna þess að munun er svo lítil. Það þarf svo lítið að gerast til þess að og að þetta er bara einumferð. Það þarf ekki einn að fara, Katrín þarf ekki að fara niður mikið og einhver annar að fara upp til þess að Katrín verið nr. 2 og að verið nr. 2 þá muni bara hálfu brosnið, þá dugar það, sko. En sko, það sem auðvitað Katrín hefur auðvitað er það að hún er alveg gríðarlega vön í að standa í þessu. Hún er ólíkleg til að gera mistök. Ólíkleg til að gera mistök og það svona
menn sjá það öryggi sko, sem að til dæmis í fyrstu umræðunum sem að Halla Hrund átti þar í dálum erfileikum sem er bara mjög aðlegt, hún er þetta er vettvangur sem að hún kann ekkit sérstaklega vel á og þó kallist það ekkit sérstaklega vel þar heldur að þá samt sem áður þá er þetta hennar hún kann þetta Já, en hún að fara, hún að fara úr svona þrotabúi já, já. Flokkun að koma niður fyrir Akkurat. 5% ríkistjórnin óvinsæl og Ég svona hefði aldrei kalda kólu Það kemur náttúrulega fram í könnunum að það eru 42% fólkinu sem vill hana alls ekki Já, Nei, ég sko, kannski að þessum ástæðum Ég held hún hefði rúllað þessu upp 2016 en ég held hún hefði miklu erfiðara núna og ef það var ekki svona margir að taka svona mörgatkvæði að það ættum ekki séns ef það var ekki þetta margir sem er að skipta þessu á milli sín eða er að fá talsvert mikið Þetta er besta niðurstaðan fyrir Katrínu í uppafi síðustu viku að hafa þessu þrír raunverulega sem hafa möguleika, jafnvel fjórir. Að því það er sérlega engin þarna sem er í að þessum fjórum sem að menn hugsa þennan vilji ekki eins og er á móti Katrínu og það eru þetta sem fyrst næst út af ríkisstjórnarsamstarfinu sem hún hefur verið í núna. Þannig, já, og flokkurinn, þetta er bara sögulegt. Það þú varst frangvöndastur í þessu flokki. Já, einmitt. Þannig að þetta er hún að rústa flokkinn. Það er ekki gott að sjá hvernig þessi flokkur á nákvæmri viðspyrtu og það er náttúrulega alltaf vandræði með persónudýrkun. Það hefur náttúrulega verið keyrt rosalega mikið á Katrínu og ég er nú bara sjálfsekur það að hérna 2017 þegar ég tók þátt í kostningabaráttu VG að þá var ég að dreifa myndum að Katrínu sko í hús, pínu óbræði munnum að því svona persónudýrkun, hérna, mér finnst það ekki skemmtilegt sko. Og lest ógleymanleg ummæli falla já, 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 síðar. Já, það er bara, sko, það er að verða 8 ár. Já, en það sagði ekki. Ég sagði ekki. Nei, og ég hef aldrei sagt þau opinbelega, sko. Það er bara að fara með þig eins og hósta frambjóð. Já. Guður ummæli. Nákvæmlega. En hérna, en sko, það verður svo rosalega eyðimörk eftir svona sterka persónur sem er látið svona mikið með. Og það er bara erfitt að sjá hvernig Vafki hann á vopnum sínum. En hversu sterkur leiðtogi hefur hann verið? Það hefur verið flótt úr flokknum. Og hún er gríðarlega flink að hafa haldið þessu stjórnarsamstarfi saman. Já, ég hef alltaf gefið henni það. En eigin flokk gefur hún fórnað. Hún er dugleg og það er þannig. En, og ekki bara eigin flokki heldur vinstrinu. Já. Vinstrið. Hefur valla beðið spætur. Það er sko, það er lítil stjórnarandstaða á þingi. Það eru þá helst pírata sem hafa staðið í lappina þar. Það er hérna bara mörkin í íslenskri pólitík hafa færst til með því að VG fór inn í ríkisstjórnarsamstarf og það er náttúrulega hinn stóri skaði. Þú veist, flokkar kom og fara. En þessi sko, þessi bylgja er illfyrirgefaleg. Smári, vinstri bara... En þetta er bara starrið. Hérna, það er miklu betra fyrir svona þroska vinstrisins að Vafki og samfylkingin og fleiri séu sko saman í stjórnarandstöðu. Þetta er svona flokkar yfir miðjuna leið ekki til þess að það verði einhverju raunverulegir valkostir í samfélaginu hvert við erum að fara sem að ég held að vinstri fólk telur að við séum á þeim tímamótum að við þurfum að ákveða hvort við ætlum að fara elt einhverja zombi í nýfrjálshyggju áfram og hérna... halda áfram að leysa upp innviði og grunnkerfi samfélagsins, auka hér ójöfnuð eitthvað fleira, eða hvort við ætlum að fara ykkur aðra leið. Og það er ólíklegra að sú leið finnist, eða að það takist að byggja upp nægt fylgi fyrir henni, á meðan að annar og kannski sá sem að verði frekar að vinum stofnana vinstriflokkum að leiða þá baráttu, sé að hérna, leiða hérna, sjálfstæðarflokkinn og Bjarna Benediktsson og zombi í nýfrjálshyggjuna til valda. Þetta er bara... Þetta er hryllingur og við verum lengi að vinna úr þessu. Já, ég held að sú staðreynd að Vinstri grænir að mælast með 5% fylgi og er í útrýmingarhættu. Ég held að það hafi mjög lítil áhrif á gengi Katrínar. Það er að segja, Ólafur Ragnar til dæmis var formaður í flokki sem er 15%. Hann fekk 41% í kostningunum. Þannig að ég held að sko fylgisleysi... Hann skildi ekki við flokkið sér nýju rúst. Nei, en ég er ekki viss um að það skipti máli. Því að þeir sem helst hefðu áhyggjur af því eru þá kjósendur VG og þeir eru bara í augnablikinu ekkert mjög margir. Það sem ég held að skipti megin máli þarna er að Katrín leiddi sjálfstæðisflokkin inn í ríkisstjórn 2017 og kannski sérstaklega hélt síðan samstarfinu áfram eftir kostningarnir 2021 þegar stjórnin reyndar vann mjög óvenjulegan
óvenjulegan sigur. Þannig að þeir sem eru óanæðir með Katrínu... Þú er það Framsók sem vann sigurinn, hvorki Vafgeni sjálfstæðurflokkur vann sigurinn. Vafgeni tapaði, sjálfstæðurflokkurinn stóð í stað og hérna Framsók bætti verulega við sig, það alveg rétt sko. Vafgeni tapaði. En það er mjög óvenjulegt að ríkistjórnarflokk og eftir hrun hefur engin ríkistjórn haldið velli. Sko, í kosningum nema þessi eina en svo ég klári þetta að þeir sem eru reiðast yfir Katrínu þessi 42% sem vilja hana ekki að ég held að þeir og mér sýnist það á konunum að megin stofnin til er þetta vinstri sinnað fólk sem líkar stjórnar þáttaka VG mjög illa og telja að Katrín hafi bara leitt sjálfstæðisflokkin til valda eða viðhaldið hans hefðbundnu völdum og síðan þegar hún ákveður að fara núna allt í einu að þá er hún nú svo óheppin að það er ekki Sigurður Ingi sem tekur við heldur Bjarni og það hérna sko gerir nú þess óanæðu vinstri menn ekki ánægðari en þannig að þetta heldur þessi pólitíski farangur er það sem gerir henni erfiðast fyrir í þessari kosningabaráttu. Mm-hmm. Og hefur sett mark sitt á kosningabaráttuna að það komi umdeildur stjórnmálamaður inn í forstakjör með allan hennar farangur og það hefur svolítið lit að kosningabaráttuna að einhver leiti þá er þjóðinn svona hálm neitt til þess að gera eitthvað pólitískt uppgjör við Katrínu Jakobsdóttur sem kannski passar ekkert vel að gera í forstakjöri sko. Nei, en það er líka í rauninni, sko, það er fróðlegt að bera Katrínu og hennar pólitíska farangur saman við pólitíska farangurinn sem Ólafur Ragnar var með 1996 vegna þess að sumir heldu að þá væri menn bara búin að gleyma því hvað hann hefði verið rosalegur pólitískur vígamaður og við spurðum um þetta allt saman og það kom í ljós að kjósendur voru ekkert búin að gleyma því að Ólafur hefði verið pólitískur vígamaður. Þeir vissu að hann hefði verið í pólitík, þeir töldu þessa arfleifð ekki góða, en þeir einfaldlega sögðu, hann er með aðra kosti sem að má draga saman í því að þeir töldu að hann gæti orðið svona súpersendiherra og fyrir þeim voru þessir persónlegu hæfnisþættir bara miklu mikilvægari heldur pólitíska þáttirðin. Við spurðum ekki það í rauninni en það gæti mjög vel hafa verið að menn hafi líka að einhverju leiti verið að kjósa gegn Davíð og reyndar vitum við að í þeim kosningum 1926 þá voru gerðar kannanir bæði fyrir Jón Baldvin og Davíð gengið þeirra í forsetakosningum og niðurstaðan var svo að þeir fóru ekki fram gegn Ólafur Ragnar. Þeim líkaði það ekki svo, mjög vel að Ólafur Ragnar verið það á toppnum. Svo Guðrún Katrín skemmti nú ekki fyrir honum. Nei, hún skemmti ekki fyrir honum. Ég held að menn Ígin og kannski hennar mikilvægi. En hún var auðvitað mjög glæsileg kona og hérna mikil snillingur og góð manneskja. En það trufla ekki kjósendur að þetta var maður sem sagði að Davíð Oddsson hefði skýtlið það líkt? Nei, það gerði þannig brekti og spurningin það er óljóst að því að þú spurðir ekki. Hvort að kannski kaus fólk það vegna þess að sagði þetta? Það er alveg hugsanlegt. Við getum endalaust hent upp hugsanlega skýringum. Nú erum við að tala svolítið um kosningarnar hérna. Nú skulum við hérna það er kosið víðar. Það er hérna, ég veit að hann er með... Ég ætla ekki að loka á þetta, bara koma eftir, hæ, komdu með það. Já, því ég veit að, sko, Óli kom með hérna farangur með sér. Já, það er spurningin þess vegna með Katrínu. Sem að tengist þessu með Katrínu. Með Katrínu núna, það sem að í rauninni helst gæti spilt fyrir henni, vegna þess að það er þarna yfir 40% sem vilja hann ekki, er hvort að einhver hópur manna muni kjósa taktíst. Það er að segja að þeir munu velja einn af þessum þremur efstur sem er líklegastur til þess að vinna Katrínu. Það er að vísa aðeins núnara núna ef allir þessi þrýr eru með álíka fylgi en hérna og það er ekki hefð fyrir taktískum kostningum á Íslandi að neinu gagni. 1980 til dæmis var alveg ljóst að valið stóð bara milli Vigdísar og Guðlaugs en fylgismenn Alberts og Péturs kusu alls ekki taktísk, þeir kusu bara sinn mann og það getur auðvitað gerst. En ef að menn kysu taktískt þá er mjög líklegt að það myndi bitna á Katrínu og Maskína hefur reyndar gert hérna kannanir, tvær kannanir, þar sem að athugað var hvernig hérna málin stæðu ef að við værum ekki með íslensku aðferðina, þar sem sá vinnur sem fær mest flest aðkvæði, heldur værum við með írsku aðferðina, þar sem að kjósendur geta raðað frambjóðingum. Sem að var lögð til í nýri stjórnarskrá. Hún var lögð til í nýri stjórnarskrá írska leiðin hjá stjórnlagaráði og svo var hún líka lögð til í þingmannafrumvarpi Katrínar Jakobsdóttur sem hún lagði fram 2021 og fekk ekki þinglega meðferð.
þannig að þessar hugmyndir hafi verið í gangi og þessi aðferð er þannig að sem sé menn ráða fleirum en einum og það getur vel gerst í Írlandi að sá frambjóðandi sem fær flest atkvæði hann sé ekki kosinn. Það gerði til dæmis 1990 þegar Mary Robinson var kosin, þá var hún ekki með flest atkvæði, en þegar að skoðuð voru atkvæði, bara atkvæði þeirra sem hafðu kosið lægsta frambjóðandan, þá fór hún yfir 50%. Og Maskína sem sé spurðið þetta, lét menn raða, og þeir eru búin að gera tvær kannanir þetta. Önnur var, sem hún Þóra Áskilsdóttir sagði frá í morgunútarfinu fyrir í síðustu viku, að svo fyrri var gerð fyrir svona hálfumánuði, þá voru þær Efstar, Hallarhund og Katrín, en þegar að var atkvæðin voru skoðu, þá stóð kappið milli Katrínar og Hallarhundar, og Hallarhund hafði betur. Í könnun sem var gerð í síðustu viku, þá var Katrín efst þegar að skoðað var hvern mér ætlaði að kjósa, en ef að var atkvæði voru tekin, þá komst hún ekki í einu sinni í hérna síðustu umferðina, þar sem að hún datt út í næst síðustu talningunni, þannig að hérna þeir tveir frambjóðundir sem stóðu upp úr og var þá kosið á milli, eða var í rauninni, valið stóð á milli á endanum, voru Halla Tómasdóttir og Baldur Þórhalsson, og tölurnar voru þá 51% fyrir Höllu Tómasdóttur og 49% fyrir Baldur, sem er auðvitað engan vegin marktækur munur. Þetta þýðir náttúrulega bara það að í þessari könnun með írsku aðferðinni, þá hefði hérna kapplaupi staðið milli Baldurs og Höllu Tómasdóttur, en Katrín hefði ekki verið í því kapplaupi. Og ítskatarinn er notuð til þess að óvinsall frambjóðandi geti ekki náð kjöri með tildulega litlu meirlut. Það er náttúrulega gallin við okkar íslensku aðferðir að frambjóðandi getur náð kjöri með mjög lítið fylgi. Og kosturinn, við fengum við sem þannig. Það er alveg rétt, ég hef nú margóf sagt sko að ef að írska aðferðin hefði verið notuð hérna sko 1980, þá er mjög ólíklegt að Vigdís hefði verið kosin. Það er kannski helstu rökin, en hins vegar hefði Mary Robinson aldrei verið kosin eða íslenska aðferðin hefði verið notuð. En ég held þess að ég segi sko en þetta skiptir, þetta er náttúrulega aðalega bara heila leik við mig, svona skemmtileg og efni í fræðilega grein um kosningakerfi, en þetta skiptir hins vegar máli í augnablikinu, allar þessar vangu veldur upp á það að það getur að þetta sýnir hvað umfangsmikil taktísk kosning ef að hún á sér stað getur haft. Já, sko, vandinn er svona taktíska kosningu í þessu tilviki er það að hvern að ég held að þessi taktísku atkvæðinu dreifast á hinn þrjú. Það getur mjög verið. Þau eru mjög ólík, þau vísa í ólík ráttir og þannig að þú eitthvað allar gjóð svo taktísk, þá held ég að þeir bara raðist á hinn þrjá og þá kannski þurki þetta út nema það verið til þess að ég hef svona grunum að svo verði sem að þýður í sjálfsveg bara það er kjósa þann kandan sem þú ætla að kjósa því að þarna eru við 90, rúmlega 90, eða svona kringu 90% fylginu er að þessum fjórum kandan. Já, ég nefndi það er erfið að kjósa taktíkst þegar þrír næstu eru allir tildur og jafnir. Það gæti þetta breyst í síðustu vikunni og varðandi fylgismannahópana þá höfum við nú sýnst að það séu kannski sérstaklega fylgismannahópar Höllu Hrundar og Baldur Þórhalsson sem að skarast verulega þannig að þar gæti sem því ef að annarkvort þeirra er klárlega ofan á að þá gæti hugsanlega streymt fylgi frá þeim frambjóðundunum sem er lægri yfir og þann sem hærri er ef að menn vilja kjósa taktist. Þetta er ástæðan fyrir því að ég er að spá að Halla Tómas að taki það bara fyrst og fremst til þess að andmæla þeim sem er alltaf að spá Katrínu. En það er vegna þess að sko kjósetta hópur hennar og Katrínar er líkari þannig að ef að hún er að vaksa að þá er ólíklegra að Katrín geti vaksið og líklegra að hún muni dala og þá sem að bæði yfir því að hvern myndur kjósa ef að þinn hérna, helsti kostur væri ekki í bóði, líka hérna í þú er maður skoða bara aldur og stjórnmálaflokka og þá er Halla Tómasar sko skeinuhættari frambjóðandi fyrir Katrínu heldur en hinn tvö, því að hinn tvö eru svolítið á svipuðum miðum eða svo má segja, þannig að
komum sunnlensku sveitum. Já, þannig að ef ég væri í hérna, kostningateymi Katrínar Jakobsdóttur sem ég er ekki, að þá myndi ég óttast sko vöxt Höllu Tómasar mest. Já. Já, dæmin hræða, ef svo má segja. Mm. Hún, í síðustu könnun fyrir kostningar 2016, þá var hún með 18%, það hafði farið úr 1% á einhverjum vikum, en hún fekk 28% í kostninguna. Sem að hinn er ekki að ná í könnunum. Það var 10% frávik frá síðustu könnun til kostningana, en það stafaði nokkuð öruglega ekki af því að könnunni væri vitlaus, heldur einfallega af því að kjósendur voru að skipta skoðun alveg fram á kjördag. Eða og við höfum gögnum það. Eða sem sagt ákveða. Taka endanlega ákveða. Maður á að segja taka endanlega ákveða. Já. Eftir mikinn valkvíða í langan tíma. Það er bara alltaf sögulegt stökk. Já, henni. Algjörlega. Ég kann engin önnur dæmi svona. Hvorki úr þingkostningunni ég nýja fórstakostningum. En það endur spekla bara það að hún hefur staðið sig mjög vel í kostningabartinu. Mér finnst það undarlegt að hún var með svona lítið fylgi upp af því, sko, að því að maður sjá það strax á viðtölum við hana og þessum hún kemur fram að hún kann þetta. Sko. Hún nota þraut reynd, hún er í ákveðinni svona, sem við segja, Dale Carnegie rullu, en hún kann þá rullu rosalega vel. Ólíklegt til að gera mistök. Ólíklegt til að gera mistök og í rauninni hún leikur þá sitt hlutverk, það sem hún vill vera, hún leikur það mjög vel. Eða framkvæmur það, maður á kannski ekki að segja leikur, hún gerir það bara mjög vel. En kom kannski að þessu aftur eftir að fyrir bara eins í utanlandsverð. Guðmundur, byrjum á Bandaríkjunum, það er kosið það líka. Já, það er heldur betur. Og við skiljum ekki að hverju þessi mikla þjóðsir með þessar tvo frambjöfundur. Nei, það er aldrei sérstætt. Sko. Hún skilur hann endur ekki heldur sjálf. hún vill ekki þessa frambjöfundur en hérna ef samt sem áður valið á til þess að etja kappi. Og það er auðvitað mjög sérkennilegt að Donald Trump skuli ekki það sem að hann er svona hluti þessari bylgju, þessari svona populista bylgju sem er að ganga yfir heiminn og við sjáum hér í Evrópu mjög víða og það er svona hluti þessu en bara maðurinn er svo skelfilegur að hann skuli hafa þetta fylgi að það er einhvern veginn er öllum óskiljanlegt og ef maður hlustar á bandarska stjórnmálaskýrendur sko og þá eru þeir allir sem ég hlust á sem eru þetta kannski bara ákveðin hluti af hérna stjórnmálaskýrundum í Bandaríkjunum en það er alveg sama hvort þeir eru replikanar eða demokratar eða eitthvað annað, þeir allir eru bara skelfingu losnir yfir þessum manni Biden, ég á svona erfiðara sem með að skilja þú veist, öðru sem það er bara hann er orðum svo gamall og frumur en Biden er bara áskup að mörg flestu liti venjulegu stjórnmálamaður með svona áskup venjulega stjórnmálaskoðanir í bandarsku tilliti en Trump er á engan át venjulegur hann er bæði með alveg skelfilegar skoðanir og svo er hann líka bara skelfilegt eintak hann er bara þetta er bara maður sem einhvern veginn ætti að vekja bara fulla sko fyrirlitningu hjá en hann aðdánist bílíka það eru stóru hópa manna sem álita hann sé Kristur endurborinn og hvernig að því stendur það er bara mjög erfitt að skýra það ég held að hluta til að það er og það er auðvitað líka með þessum populista í Evrópu það er annars vegar er það ákveðin svona þreita á stjórnmálum og stjórnmálumennum sem að hafa sífellt verið að svíkja allt sem að þeir eru að lofa og hins vegar er þetta og sem er aldrei merkilegt, er þetta ákveðin viðbræð við þessari nýfrjálsvíki sem nú að tala um aðan, sem að það skuli vera republikana skuli vera skera upp þar að því að það var nú þeir sem að ráku þá stefnu. En með Reagan og Thatcher sem að koma þessu öllu svona hjólumbíla byrja að rúlla undir þeirra forystu, en það er alveg ljóst að fórnalamb þeirra stefnu eru núna að gera uppreist. Mjög starfsköp lundarlegt að velja Trump sem sinn hérna, talsmann en þannig er það bara og sem að republikaflokkurinn sem var áður sem sagt, flokkur hinna ríku flokkur auðmanna flokkur valdamanna en núna orðin flokkur verkamannaflokkur og það er bara mjög sérstætt en það eru mjög margir af hérna, forystmenn flokksins alveg afskaplega hissa og ég veit ekki alveg hvernig er eiga að snúa sér í þessu held nema bara lýsi fyrir því að já, Trump er guð og hann allt sem að segja er rétt sem að hefðu fyrir 5 mínútur sagt að Trump var fíbl en núna bara komið að segja hann er guð fíbl ef maður ætlar að einfalda þetta alveg rosalega mikið sko, og hérna þá er
byrjum með hérna Reagan og Thatcher og síðan fer sko fara sósíaldemokrattar í alls konar búningum eftir þá stefnu með þriðju leiðinni með New Labour og allt þetta og þar með einhvern veginn það eru einhvern veginn svikin við vinnandi fólk stærstu svikin í heimi og þá byrja sko sósíaldemokrattar á Norðurlöndu líka að fara einkavæða og útvista og allt þetta og síðan er núna þetta fólk sem er sósíaldemokrattar á miðjunni þarna, þetta miðjusöld sem allir eru í einhvern veginn og hérna og lítið hægt að skilja á milli að það er einhvern veginn að segja kjósið okkur fyrir stöðuleikan og þeir sem vilja ekki stöðuleika og bara hafa ekki sjá ekki að þessi stöðuleiki sé eitthvað sem sko þegar lífskæðin hafa farið þverrandi með hækkandi húsnæðiskostnaði og hérna cost of living crisis og hérna verðbólgu og allt það og laun sem hafa staði í stað, Ísland er undantekning, launin hafa allt sko framleiðinu aukningu í Íslandi, að því við erum með sterka verkalsefingu, nánast allstaðar annarstaðar hafa þau ekki haldið við framleiðinu aukningu. Að sko þegar þessi miðju öfl segja kjósi okkur að því að það er stöðuleiki, að þá segir fólk nei, ég vil ekki stöðuleika og þá kýsa eitthvað annað og hvað er eitthvað annað? Já. Það er hérna það er Trump og það er hægri öfga fólk, það eru Svíþjóðardemókrataðir og það er Dansk Fólkepartí og hvað segir við á Íslandi? Miðflokkurinn eða já. Þriðjistæsti flokkurinn eins og staðan núna. Já. Þannig að sko þetta er sko við þurfum ekki að vera hissa á sko þessari sveiflu þegar við erum ekki að bjóða upp á neitt annað. Við erum ekki að bjóða upp á einhverja framþróun í velferð. En svo eru aðrir flokkar sem er að bjóða upp á breytingar eins og Framsóknarflokkurinn í Reykjavík, Obama, nú er það verkamannaflokkurinn í Bretlandi sem ætlar að bjóða upp á breytingar en við vitum að þeir ætla ekki að breyta neinu og það er í mér að samfylkingin segi hér að þeir vilja sko breytingar en einhver umbyltingar sem að þýðir það að þeir ætla ekki að breyta neinu að ráði þannig að það eru líka sko flokkanir í miðjunni sem eru að bjóða upp á breytingar með loforðu að það muni ekki breytast. Já sko með við þessa stefnu sem hafa verið gefnar út til þessa samfylkingu núna eða kosninga, heilbrigðisstefnan og atvinnustefnan ég efast að það sé hægt að greina á milli þeirra og sjálfstæðsflokksins, skiljum við. Þetta er svo mikið, sko, það er verið að passa svo óbúslega mikið að stegja ekki neitt. Þetta er komin svona hægra með þannig að þetta verður bara algjör flatneskja. Þannig að breytingin er svo og fólk vill ekki flatneskju, svo er allir rosa hissa á því hvað hérna fólk er hægt að hafa áhuga á stjórnmálum, en stjórnmálin eru bara Já, varðandi samfylkinguna og hennar gengi skoðanakönnunum þessa dagana, þá virðast nú margir íslensku kjósendur vera ánægðir með flatneskjuna. Það er sama á verkamannaflokkurinn í Bretlandi, það eru 40% fylgi. Heldur betur miklu meira. En það er eins og ég vil alveg setja sama og drífa að segja, það er valla hægt að sjá muninn á stefnunni sem þeir eru að boða og svona meðaltal stefnu íhaldsflokksins undan fyrir 30 ár. Það hvort að það er munur eða ekki munur fer nú svolítið eftir því hvaða gleraugum við setjum upp. Ef minn er að skoða þetta frá sjónarhóli til dæmis róttækra vinstri sósílista, þá náttúrulega er engin munur á krötum og íhaldsmannum. Það eru bara tvær hliðar á sama peningnum, en það eru náttúrulega mjög margir og yfirgnæfandi meiri hluti kjósenda sem er ekki sammála vinstri sósílistunum þetta. Þeir sjá einhvern mun þó að þeir sem að eru á jöðrunum segi þetta er allt sami grautur í sömu skál svona eins og Vilmundur sagði hérna fjórflokkin sko að þetta væru bara fjórar deildir í sama flokkun sko, hann fann upp þetta hugtak fjórflokkurinn og menn er alltaf að tala illa miðjumóðið en samt sem áður er það og það má vel vera rétt efnislega rétt en við sjáum hins vegar ef við skoðum kosningar í flestum löndum að þá er það yfirleitt þannig að miðjuflokkarnir eru þeir sem að vinna og þú þarft að vera á miðjunni til að vinna. Það eru stöku undantekningar þar sem að róttækur í rauninni hægri maður eða vinstri maður getur unnið, en það er ekki algengt. En miðjan hefur færst til undanfærið. Miðjan getur alltaf færst til. Sko, og miðjan hefur færst til hægri. Ég held að hann hefði færst aftur til vinstri. Er það? Já, sko það er, ég meina ef við skoðum þetta frá síðari heimstyrjöld, þá er augljóst sko að miðjan eftir síðustu heimstyrjöldina, hún fór tölver til vinstri. Það er að segja að hægri flokkarnir voru inn á keynsískum aðferðum,
þeir hérna studdu velferðakerfið, ekki eins mikið og kratarnir, en sem sér með því. Síðan koma Reagan og það sér og þá færi, og í kjölfarið eins og þú varst að lýsa með Blair og þriðjuleiðina, að þá færi smiðjan til hægri og krataflokkarnir fara til hægri og elta hitt. Síðan eftir, held ég hins vegar, eftir hérna bankarhunnið, að þá sýnist mér að svona megin ströymur í hagfræði hafi færst í þá áttina, að menn að hagfræðingarnir eru farnir að segja, sko nýfrjálshyggjan, hún hérna stenst ekki. Kennisetningar nýfrjálshyggjunar, þær hafa reynst rangar og erki dæmið þetta er þegar Liz Truss var kosin formaður í íhaldsflokksins og hún var kosin af því að félagsmenn í flokknum, þingflokkurum vildi hann ekki. Þeir vildu Sunak. En hún valið stóðum milli Sunaks og Liz Truss og gömlu kallarnir sem eru stærsti hópurinn í meðlimahópi í Íhaldsflokksins, þeir kusu Liz Truss. Af hverju kusu Liz Truss? Vegna þess að hún var bæði svona harðskeittur þjóðeitni sinni, gott ef ekki bara heimsvalda sinni í 19. aldar skilningi, og síðan var hún hörð nýfrjálshyggjumanneska sem lofaði skattalækkunum og hélt, sko, trúði á Laffer-kúrfuna, þar að segja ef þú lækkaði skatta nógu mikið, þá myndi hagvöxturinn verða svo rosalega mikið að það myndi bara bjarga öllum málum. En hvað gerist þegar að Liz Truss verður forsætisráðherra? Hún framkvæmir það sem hún hafi lofað. Hvernig var því tekið? Fylgi íhaldflokksins hrundi. Allir sögðu að hennar til lögur í svo kallu mínibudget myndu leiða til skelfilegra afleiðinga og það voru margir í hennar eigin flokki sem að sögðu það og hún auðvitað hraktist úr embætti eftir einhverja hvað 50 daga og síðan þá þar á undan hafði að vísu sko verkamannaflokkurinn verið með forskot á íhaldsflokkin í árið 1,5 ár undir Boris Johnson, en það var munur upp á 5-10%. Þegar að Liz Truss kemur, þá hrynur fylgi íhaldsflokknum niður í 20-25% og munurinn á verkamannaflokknum og íhaldsflokknum verður 20% eða meira, sem er fáheyrt í breskum stjórnmálum og þetta hefur haldist síðan alveg líka undir Sunak. En Óli, þótt að sko hagfræðingar út í heimi, því miður ekki hér, og meiri segja sko hérna markaðurinn í City of London hafi átt að segja það nýfrásækjandi dauð, að það hefur ekki valdið því að sko kjósendur eða við sem að sjá stjórnmálin í Evrópu færast til vinstri. Þetta móti eru að sjá kosningasigur hérna þeirra hægri, hérna ysta hægri sem að drífa vera vitna til í Hollandi, í Svíþjóð, í Finnlandi, í Ítalíu. Og við erum bara að sjá sko gríðalega ultra hægri bylgju. Og ástæðan fyrir því að ég segi sko að hérna að sem ég er ósammálega þér Ólafur að hérna miðjan sé ekki að ferast aftur til vinstri og ég fylgist með því sko hvenar ætlar sósíaldemokrátarnir og jafnvel vinstri flokkar að segja við ætlum ekki að fá, við ætlum að banna arðgreiðslur úr velferðarkerfinu. Það er svona eitt sko mjög skýr barómetr á það, þú veist, er við vinstri fólk eða ekki. Og sko, sósíaldemokrátar, allstar, hafa átt bara mjög, mjög erfitt með þetta og þetta, sko, fyrir 5 ár síðan þótt þetta argasti kommunismi að lýsa þessu yfir, það er svona eitthvað aðeins byrjað að mildast, en við erum ekki komið þangað ennþá. Þannig að á meðan við erum ekki komið þangað þá hefur fólk ekki sérlega mikið val og þú veist, miðjan er bara einhverstaðar langt. Stundlu hugmynd, þetta er hugmynd við það að við sem að skattleggja almenning til þess að greiða sko hérna hinum ríku arð út úr kerfinu okkur. Er Guðmundur unni Sko, ég held að stjórnmálin snúist nefnilega ekki svo mjög, ég held að snúist miklu frekar þetta sem kom hérna fram áðan, að það verið kjósa fólk sem segist alltaf að rífa kerfi upp á hendaði, sko. Miklu frekar heldur nú hvað þeir ætla að gera. Trump var fórsett í 4 ár og hvað gerði Trump? Það er að eina sem Trump gerði kom í gegn var það að lækka skatta á auðmenn. Ég meina, það var eina frumvarpið sem að einhver máli skipti sem honum tókst að komast í gegn á og svo væri felt af dómstólum og svo framvegis. Þannig að menn vita það alveg að Trump kemur ekki til með að auka jafnrétti í Bandaríkjunum. Hann kemur ekki til með að undir hans stjórn verður ekki snúið eða einhverju frjálshyggju. Ég meina,
það gerist ekki. Hversu menn þá að kjósa? Og ég held að segja, það er þetta, hann segist alltaf að hreinsa kerfið sem hann kemur út alls ekki til með að gera, því að því hann bara getur það ekki, hvort að maður vildi það, vildi ekki í fyrsta lagi og hins vegar er þá, það er komið og það er held ég í bandarganum minnskosti, er það mjög sterkt og mjög sem sagt svona atriði sem að skipti miklu máli að það er það að vinstrið er hægt að vera vinstrið svo mjög í svona efnahagslegum skilningi, held miklu frekar í svona einhverju menningalegum skilningi og það er bara ákveði sem sagt svona orræða hjá menntuðu fólki sem að telst til vinstri sem fara við ofboðslegu taugandrá mjög mörgum og kalla vók og hvað er allt eftir því og þetta skiptir alveg gríðarlega miklu máli þegar fólk kemur til með að kjósa ofta tíðum, ég meina það er bláfátækt fólk sem er að kjósa Trump jafnvel þó að all hans pólitík allt það sem hann er staðið fyrir stríði gegn þeirra hagsmun en vegna þess að hann er í stríði við þetta menningalegu stríði við þetta vóklið að þá er það tilbúið að kjósa hana og sem sagt að hann segist alltaf að rífa upp kerfi og það sem hann hefur gert er raunverulega að snúa stórum hluta kerfisins undir sig alveg republikana hluti kerfisins hann er bara alveg hans svona potentatar keisaradæmi en hann kemur ekki til með að breyta neinu í efnaskerfi bandaríkjanna það er alveg ljóst og síðan er annað málu ekki bara vók í menninglegu til þetta svo er það innflytjendur það er alveg eitthvað sem gengur yfir allt saman og það ég hef oft sagt að það er mjög auðvelt fyrir mig sem að starfa sem háskólakennari það sem að kennt er á íslensku það er ekkit ofbáslega mikið samkeppni mitt starf það er kannski miklu skiljanlegra að þeir sem eru verulegri samkeppni störfin sem að þýðir það að það þrýsta launum niður sjáum til þessu iðnamenn á Íslandi hvernig þeirra kjör í samaburði við fólk eins og mig hvernig það hefa breyst ég hugsa að mín kjör miða við iðnamenn séu mun betri núna heldur hún voru fyrir 20 árum síðan það er þrýstingur vegna þessa og þetta veldur ónægjum og hérna við þurfum að bara horfast í augu hérna og vinna með hann og hérna að reyna og sannfæra fólk það að það er okkur allra hagur að hér geti fólk flust inn landið og fengi hér störf og unnið en við erum að skilja svolítið líka hvernig fólk tekur ákvarðan og hvernig tekur, af hverju er fólkið svona ofboðslega hrætt við innflytjendur það þýr ekkert að segja bara þetta er bara fasismi og hérna, heimska sko. það er eitthvað þannig sem að stjórnmálamenn eins og Trump eru að vinna með og nota sér og þannig að já og ég held að þetta sé alveg gríðarlega stór hluti en það sem að þetta vekur manni svona ákveðna vonir er það að núna kostningunum í Bretlandi þá verðist svona hægri öflin eða undur högg að sækja og það vegna þess að menn eru búin að hafa þessu lengi sko. Ég alveg samförum það að þeirra Hert Wilders og búin að vera í stjórn svolítið þó ef svona hvernig verið stjórn ekki stjórnar ef við stjórnar taumana og Svíþjóðar demokratan í svolítið tíma þá sér fólk að þetta fyrsta leið þau komin ekki að til maður breyta neinu og er ofta tíðum bara alveg afskaplega slaki stjórnundur og þá kannski sveiflast pendullir aftur. En oft fer ekki stefnum. Kallum við Svíþjóðardemokraterna, þeir eru ekki stjórn. Þeir eru að styðja sko hérna minnihlutastjórn. Og kallum við svona sennilega stýra henni í tildinum ára, þá stýra þeir henni bara. Já, gera það. En svo að ég nefnu þetta að í Danmörku þá hefur þetta gerst, að hérna þjóðarflokkurinn hefur mist fylgi sitt. Já, en hins vegar fer ekki stefna þeirra sko. Hún dreifist þannig að hún sigraði þótt að flokksbatteríið hafi mistekist en að því að þú ert að lýsa þessum innflytjendurnar og hérna andúðina og við erum með vinnumarkaðs sérfræðing þú lærið það drífa það ekki? Já, eitthvað við erum náttúrulega hér með sko, vinnumarkað sem kallar á sko, innflutninga á vinnuafli í þúsundavís á hverju einasta ári. Og svo erum við með stjórnmál sem er að kenna okkur að hatast út í þetta fólk. Að þetta fólk eigi ekki að hafa sömu réttindi og við að sé að taka af okkur eitthvað. Erum við ekki bara, er vinnumarkaðurinn ekki að búa hér til eitthvað sko, stórkostlegt vandamál?
Þetta er náttúrulega svolítið merkilegt að því að sko lífskeiði okkar hérna við þetta borð byggist á því að við erum með fólk að utan. Það er bara þannig og við erum með fólk að utan sem hefur verið að sjá foreldra okkar og börn og hérna þrýfa og bara halda þessu samfélagi gangandi. Þannig að það er svolítið merkilegt hvað er að gerast á Íslandi eitthvað svona útlendinga andúð, eitthvað svona óskilgreindur ótti við útlendinga. Og þetta á við öll lönd sem þetta segja. Já, Bandaríki funkar ekki án innflytjenda eða Bretland eða Svíþjóð. En sko ef við tökum Ísland sérstaklega að þá er náttúrulega sko það er miklu hærra hlutfall vinnandi fólks meðal útlendinga heldur en Íslendinga, skilji. Fólk kemur hingað til þess að vinna. Við höfum ekki verið mjög mikið að taka á móti hælisleitendu kvótaflóta fólki og svo framvegis eins og til dæmis Svíþjóð sem hefur sko opnað dyrnar. Þegar ég er alveg stöpp í Svíþjóð sem bat, þá voru það fólk frá Suður-Ameríku. Síðan kemum fólk frá Balkanskaga, síðan koma Sómalendir og síðan koma Sýlendinga, skilur við, þeir hafa alltaf opnað dyrna fyrir hérna fólki þegar hefur verið krísa í heiminum og það hefur gengið ákjalla yfirleitt en svona stundum svolítið brösulega. En við náttúrulega sjáum þetta sem Íslendingar bara, við sjáum þess merki í okkar samfélagi. Að það hefur orðið sprengi í hérna innflytjendum. Og svo hérna, það er svolítið erfitt með þessa umræða því að sko, svo hefur verið að tala um að hælisleitendakerfi. Við heyrum núna stjórnmálamenn, tala stöðugt kostnað við hælisleitendur. Hvað haldið þið að það hefur kostað að flytja þrjú mannsars fornalömb til Nígeríu? Það er hluti af kostnaðinu við hælisleitendur, skilur við, og sem vildi bara koma enga til að vinna. Og stór hluti af kostnaðinu er vegna þess að það fær ekki að vinna, sko. Og fær ekki að vinna, já, nákvæmlega. Og alveg þessar 7.000 krónur sem það fengu á viku til að lifa af, sko. Hérna, þannig að einhver leiti er verið að flytja inn orðræðu, og við höfum oft séð það á Íslandi, að það er verið að flytja inn einhver orðræðu sem á sér stað í löndunum í kringum okkur. Og svo einhvern veginn finnst mér þegar sko stjórnmálamenn ætla að fara að stökkva hann á vagn, sjálfstæðisflokkur núna með þetta útlendingafrumvarp með samþykki VG og Framsóknar, að þegar þú sko færir inn pólitísku mörk eitthvað í áttangur útlendingandúð, þá ert þú bara að gefa rasismannum innan kerfisins lausan taumi. Það er bara embættismenn sem eru farnir að taka einhverja ákvarðin sem þeir hefðu aldrei tekið fyrir tveim ára síðan. Þannig að bara, þú veist, ég hef bara orðið svo skýrt vitni að þessu. Já. Og núna er bara eitthvað svona race to the bottom í íslenskri pólitík. Hver ætlar að ná í þetta fylgi? Og þá er bæði verið að búa þetta fylgi til með ótta, með sko fyrirsögnum blaðana að hér eru hælisleitendur að fremja einhverja glæpi umfram einhverja aðra hópa. Og bara heim pólitíska umræða, þannig að það vera að búa til kjósendahóp og svo að ná í þannig kjósendahóp og búa til ótta sem ég held að sé hérna allt og víktur. Já, og við sjáum þetta sko að umræðan snýst bara hælisleitendur þó að þessu bara lítið brot af innflytnum í Íslandi, að hérna langst stærsti hluti og fer fækkandi sem að kemst ekki í umræðuna það er orðið 50% fækkur færri í ár heldur í fyrra var, samt eru stjórnmálamenn þannig stjórnleys og landamærum. Það var rosalega aukning á tíma út af annars vegar út af Úkraínumönnum og hins vegar út af hérna Venezuela sem er búið að nú búið að stoppa. Þannig að það var eiginlega engin fjölgun í þessum undurlíkjandi fjölda því að bara, horfum bara starrendir, það er nú ekki opaslega margir hælisleitendur heiminn sem hafa neitt sérstaklega mikið áhuga að koma til Íslands. Þeir, það er ekkit sérstaklega auðvægt, sko. Þeir sem að fengu hæli hér 2023 voru komnir niður fyrir 500. Já. Það er nú öll ósköp. Þannig að deilan virði standa vegna þess að það segist enginn vera á móti. Megin breytingin að þetta varðandi innflytjendur eru þessi 90% sem koma hinga fyrst og náttúrulega bara til að vinna. Og það er rosaleg breyting. Þetta var 6% af erlendu bergi broti 1996, er núna einhver 26% af því eru fyrstu kynslu innflytjendur skori rétt innan við 20. Og þetta eru þetta grundvallar breyting á íslensku samfélagi og það verður þetta að takast á við það. En
það er í sjálfu sér engin í pólitík nema hugsanlega einhverjir í miðflokknum sem að eru að amast við þessu vegna þess að menn átta sig alveg á því að, að hérna þú gæti, við gætum ekki rekið Íslands atvinnulíf að ferðamannaiðnaðinn eða hérna velferðakerfið án þessa fólk sko. Þannig að, að menn eru bara í rauninni að tala um hæliðsleitunna. Það er ekki háskólan sko. Við getum ekki háskólan, það er eitthvað að skúra hjá okkur og selja sjálfsöðu, sjálfsöðu og hérna, en síðan fer umræðan á þessa hælisleitendur sem að er bara auðvitað, sko, þetta var náttúrulega sjálfskapavíti ef menn vilja nota það orð með Venezuela mennina, það var skilgreining stjórnvalda. En og svo er það náttúrulega líka val hérna, fyrir ekki að ég sagði innan við 500 áðan, það voru innan við 500 frá öðrum löndum heldur en Úkraínu. Þeir voru náttúrulega í held miklu fleiri því vegna þess að við tókum við öllum Úkraínumannum. En það er líka pólitísk ákvörðum stjórnvalda, þannig að það sem ég var að segja í rauninni er að, að fjöldi flóttamannas utan Úkraínu, að hann er svona rosalega lár eftir að Venezuela mennirnir voru teknir út. Ég held, sko, ég held að við, og ég held að sem vonda við umbræðina og það er hryllilega við þessum umbræðum sem við nú horfa fram. Ég held að það sé innflytjenda vandi á Íslandi sem snýst ekki um innflytjendur heldur um hvernig við búum til kerfi þannig að, að þeir sem að setast þér að og vilna að veljöndu bergi að þeir lokist ekki af einhver stari út í hotnum, hafi ekki tækifæri hafi ekki þá njóta til þeirra velferðarþjónustu sem að þeir eiga að njóta við erum ekki, og að þeirra skólaþjónustu sem þeir eru að njóta við erum ekki að tala það að það það sem við eigum að vera að tala að því það er út af getur orðið vandið þeirra uppi staði að við myndum hér að það, við, að það myndist hér og við myndum á vissan hátt lágstétt sem að er skilgreind ekki bara ekki út af húðlit heldur út af menningalegum bakgrunni. Það er skelfilega vont. Það sé vandamál. En við höfum ekki að tala það. Við höfum reynt að rætta það hérna við Rauðaborðið. Við höfum með sirpi hérna um Efra Breiðholt og Fellaskólan og eitthvað fleira. Það er bara en að frábært að... En nú eru kostningar í Bretlandi. Haldið að innflytja þetta mál í alls flokknum tækist að láta kostningarna snúast það? Hann vill gera það, en hins vegar er ég ekki vissum að það gangi neitt. Í rauninni sko þeir hafa hamast gegn innflytjendum íhaldið, en í þeirra stjórnartíð hefur löglegum innflytjendum stórlega fjölgað. Það hefur að vísa þeim hefur aðeins fækkað núna upp á síðkastið, en það er ekkert sem máli skiptir. Hins vegar hefur mest verið rætt þar um svo kallað bátafólk, fátækt fólk sem er að koma ólöglega á bátum yfir Ermasundið, og þeir hafa sérstaklega talað um að hérna komi veg fyrir það, en þeim hefur bara fjölgað síðust árin. Aldrei verið fleiri, heldur en núna. Og síðan eru þeir voruðir þarna með ráðstafanir til að fara að senda eitthvað þetta bátafólk til Rúanda, sem að mörgum fannst mjög ómannúlegt og voru nú hérna var nú talið ólöglegt, sko, en þeir letu þingið samþykja eitthvað til að gera þetta löglegt. En spurði, og en jafnvel þó þau gerðu það, þá hef ég nú mjög mikla efasemdir það, að þó að þú farir að senda einhverja flóttamenn til Rúanda, þá muni það, þetta er hugsað sem deterrence, eða að það er að fæla, sem sé fátækt fólk sem er í Frakklandi að koma ólöglega til Englands. Ég haf mjög erfitt með að trúa því að þetta verði einhver virk fæling. En ég er ekki viss um að sko, innflytjendamálin verði neitt aðalmál, sko, það er virðast vera fyrst og fremst efnahagsmálin sem að skipta máli, það er að segja að þessi cost of living crisis sem þú nefndir áðan, að það fær fólk til að flykkjast til verkamannaflokksins. En það er líka mjög athyglisvert í einmitt í bresku pólitíkinni að þar er nýr flokkur, Reform, sem er eiginlega framhald af UKIP og Brexit flokknum. Það er flokkur, þar eru hörðustu íhaldsmennirnir í tvennum skilningi. Það er að segja annars vegar eru þetta harðir nýfrjálshyggjumenn, miklu harðari heldur en sko miðjur hlutin í þingflokki íhaldsflokksins, og hins vegar eru þetta ultra þjóðnissinnar. Og þeir telja, þeir eru í rauninni svipaðir eins og hægri armurinn í hérna breska íhaldsflokknum, þar sem að hann er til dæmis, þar sem að sko ýmsir eru bara þannig að þeir minna mann á 19. aldar íhaldsmenn, heimsvaldastefna og frjálshyggja. En þessi hópur
sem er þarna á sömu slóðum og ysta hægrið í Íhaldsflokknum, hann hatast alveg sérstaklega við Íhaldsflokkin. Og í aukakostningum sem hafa verið og verkamannaflokkurinn hefur fengið unnið glæsilega, að þar sá ég það að talsmenn sem sé Brexit, þeir voru bara að hella sér yfir íhaldsmenn fyrir svikin. Mm-hmm. Þeir hölluðu ekki orði á verkamannaflokkinn. Og það virðist alltaf allt benda bara til þess að íhaldsflokkurinn, hann er sem sé núna að mælast með að meðaltali 23%, meðan að verkamannaflokkurinn er að mælast með hérna 43%. Hins vegar er kosningakerfið í Bretlandi þannig að það fer alveg eftir því hvernig atkvæðin dreifast, hvernig þetta kemur út fyrir þingkosningar. Sko, við bestu aðstæður fyrir verkamannaflokkinn, þá gætu þess að tölur þýtt að íhaldsflokknum verði nánast útrýmt. Hann fengi kannski innan við 100, þau viljum innan við 100 sæti, ég vil minna. En við bestu kringumstæðu, bestu dreifingu, þá gætu þess að tölur líka leitt í þess að verkamannaflokkurinn fengi ekki hreinan meirhluta. Svona er nú bara kostningakerfi í Bretlandi og það er reynda líka mjög skemmtilegt sem ég sá, fannst mér, að með frjálslinda að þeir eru með, voru held ég í síðustu kostningu með svona 11% eitthvað svo leiði sko og fengur 10 þingmenn. Núna, eins og þetta stendur núna, fengur þau kannski 9%, 2% en fengur 40 þingmenn. Og það er vegna þess að hérna í mjög mörgum kjördæmum þá eru þeir helst í keppinautur íhaldsflokksins og ef að íhaldsflokkurinn er að hrynja að þá hérna á, eiga frjálslyndir möguleika á að hérna að vinna íhaldið í þessum kjördæmum og þá kemur auðvitað til viðbóta þar sem við vorum að tala um áðan, taktíska kostningu sem að á við hér í forsetakostningum á Íslandi, hún á líka við í Bretlandi vegna þess að það er bara einn kosin í hverju kjördæmi og í þessum kjördæmum er náttúrulega tilhengi hjá þeim sem styðja verkamannaflokkin þar sem hann er vonlaus að auðvitað færa þessi yfir á sjálfstinda, þannig að það er megin línur það eru hræðslubandalega, já, hræðslubandalega fílæk en hérna í vikunni þá held ég hérna eftir dómstólinn finnur að lánarskilmálum hjá okkur sem skipti verulega miklu máli hvaða vægi hefur hann hér, verðum við að fara að vitið það Ég átta mig ekki alveg á afleiðingum þessa dóms, nei. Ég verð bara að segja það Smári, ertu búin að tala um hverju sérfræðingum um þetta? Þið verður að fá Ásgeir hérna brenjar hingað Þetta er ekki úrskurður, þetta er álit og hérna, íslensku dómstólum er hérna, þau eiga að taka tillit til þess en þau þurfum ekki að dæma eftir þessu þetta er ekki svona yfir dómstól og vanalega þá hafa íslenski dómstólar verið mjög treyir til þess að dæma það sem eru miklir hagsmunir undir, þetta eru 30 miljardar sem eru teknir út úr bankakerfinu sem að bankakerfinu þurfum alltaf ekki munna neitt um og færa það hérna einum skuldpinda almenningi en svona gegnum tíðina það er náttúrulega dómurinn þarna eftir hrun ólögmæti erlendunánana myndlánana það minnir á það svolítið þetta er náttúrulega það sem sko skiptir eiginlega öllu máli í afkomu fólks þessa dagana það eru þessi breytilegu vextir þegar lánabyrðin er kannski að fara úr hérna 200.000 í 500.000 innu vetvangi þegar hætti að vera með fasta vextir sko. Það er svo loðið orðalega sko, að svona verðilegt fólk getur ekki skilið þetta en það er eitt sem er alveg ljóst að bankakerfi á Ísland eftir að láta hartmæta hörðu það er alveg ljóst með að við yfirlýsika bankana eftir að þetta þessi úrskurðu fjall það sem úrskurðun er það að þó svo að sé hægt að skilja þetta sé málfræðilega rétt og lögfræðilega rétt þá verður að skrifa þetta þannig að venjulegt fólk geti skilið þetta það finnst eftir dómstólu vera gott en kannski ekki okkur við erum til þess með stjórnarskrá sem er ekki hægt að skilja við erum alls konar hluti sem er ekki hægt að skilja að þannig er svo miklu sko hagsmunni sko bara einstaklinga undir og sem að kikna undan sko þetta sjóna mig svona eftir að hafa hlustað íslenska lögfræðinga alla mína tíð
að þá leggja þeir ekkert sérstaklega mikið upp úr því að lántakin verði að skilja þetta. Þetta verður orða með þeim hætti að venjulegt fólk getur skilið þetta. Mér finnst þetta ganga miklu meira út á það að þú hefðir ótt að skilja þetta. Og það er ekkert aðeins eins og þetta er og þú ert bara að fá þér lögfræðing til þess að skilja þetta og skilur þetta ekki. Þannig að þetta sjónar mig um að þetta sé næstu því eins og svona upplýsingaskylda þeirra sem er að veita lán, sem er náttúrulega í sterkri stöðu, gagnvart þeir sem er í veikri stöðu. Mér finnst þetta ekki vera svona gegnumgangandi í íslensku lögfræðingi, því miður. Það er komin tími til þess. Það var nú með þennan dóm sem að fjall út af hérna út af gengislánunum, sko. Þá svona misti nú heilvægt trú að þessu óskaplega vitringum sem voru í bönkunum að þetta var svo augljóst að maður lasta að þetta voru ólögleg lán. Ég meina það bara lögin bara sögðu það. En þeir sem samt dældur út peningunum svona og hérna Já, þið hingerðu það, það var eitthvað eins bara stemming sko. Já, og það, þú veit ekki hérna bara að lesa þau lög sem voru sett þá var þetta augljóslega ekki lagi þannig að það er nú það sem að lögfræðingar eigum nú kannski að gera í bönkunum, það er nú að reyna að gera hlutina þannig að þeim verður ekki teknir í bólinu en og núna bara þeim, eins og segir kannski er þeim alveg sama, því er vita það að dómstólarnir munu alltaf aldrei þora að vinna gegn þessu, þetta er auðvitað það sem er eða stóra vandamálið efnarslega, þannig í Bandaríkjunum til dæmis, þá er þetta er það stóra máli sem ég meina verðborgan er lítil, það er orðið inn og laun hafa hækkað en eins og það eru vextir opaslega háir. Og hérna eru að, og það kemur alveg inn í bæði þá sem eru kaupa húsnæði líka að leigja húsnæði. Þannig að þetta fólk á bara mjög erfitt og þannig er þetta hér, því sjáuð það er til nóg af íbúðum. Það bara fólk getur ekki keyptar af því það er svo dýrar. Ekki, já, það er ekki alveg nú íbúðum og þeir sem að kaup eru þeir sem eiga íbúðu fyrir þannig gott fyrirtæki eða einstaklingar það er sáralíta íbúðum sem er að koma inn á markaðinn sem að fara til svona þeirra sem eiga svona fjölskyld íbúðir við erum að fara ef ykkur heldur að hér sé sko séregnastefna sem að var vist ykkur íslendinga trúðu að væri hún hefur ekki verið í gildi hérna síðan 2004 hægt og bítandi hefur verið að taka yfir hversu getur bara leiguliða stefna vitlaus hérna það sem gerist er að foreldrar er að kaupa íbúður með börnunum sínum þannig að það kemur í hérna statistíkinni þannig að fólk er að kaupa aðra íbúð. Ég held að sé ekki alveg rétt af því að þetta er leiðin sem foreldrar hafa í dag til þess að hjálpa börnunum sínum að koma í eigum húsnæði það er að segja að kaupa 20% 50% með börnunum sínum eitthvað svo leis þannig að það er eitthvað skekkja í statistíkinni sko. Að ég finnst að vera mjög hugsi yfir því sko að það hafa ekki lækka vextir hérna á Íslandi í kjölfar kjarasamninga sem var nú yfirlýst mark með kjarasamninga og þetta voru mjög hófsamir kjarasamningar og ég held að einhver leiti hafa verið of hófsamir af því að sko hérna það sem fer í gang við svona kjarasamninga sem eru bara sko langt undir verðbólgu og langt undir því sem fólk þarf að halda til að halda í við hérna lífsgæði á verðbólgutímum að fólk sem er í þannig störfum að það getur hérna heimt skafan af verðbólgunni það gerir það þannig að sko hérna, fólk sem er á taxtalaunum það fær ofsalega hófsama hækkanir en þeir sem eru í færi til að sækja umfram hækkanir það gerir það þannig að það gliðnar á milli og þá verður sko hérna launaskrið hjá milli og efri millistétt en hinn er sitt eftir, þannig að ég held að einhver leiti og þetta er bara kenning sem ég svona hef í mínu maga, að hérna út af hófsunum kjarasamningum að þá var ekki færi til að lækka vexti, af því að það fór aðri kraftar í gang. Já, en svo er annað líka sem að gerast að hérna með hlutdeildarlánin að húsnæðis- og mannvirkjastofnun hún á ekki auður og hún getur ekki afgreitt fleiri hlutdeildarlán því að peningur sem átt að duða, hann er farinn, eftirspurnin er það mikið allavega, eða peningarnir alltaf fáir, sko. En þannig er eitt líka sem að kemur að það er það sem er hlutdeildarlán og það sem er ríkir eru ekki að kaupa, þeir eru ekki að kaupa með hlutdeildarláni, en það fyrir þau sem að vest standa, en þá er bara ríkisstofnunin bara blönk og því miður, það er ekki bara verið að vísa þetta frá sér. En við höfum alltaf verið með húsnæðisstöðningu á Íslandi. Skilur við þurfum að halda því áfram. Það er aldrei peningar að bakvið þetta. Nei, ég veit það, en þú veist, við þurfum að gera okkur grimm fyrir sér samfélagi, við þurfum að vera með húsnæðisstöðningu. Það er hvergi gerst í veröldinni að hérna, fólk með miðlungstekjur og þarfir neðan hafi eignast húsnæði án opinbers stuðnings. Það er aldrei í veröldinni og þessi hugmynd um að markaður leysi þetta, það er bara enginn sem að trúir þessu. Þú tekur undir þetta?
Já, sko, ég, eins og segi, sko, ég held að það sem er að gerast núna er það að, að, að húsnæðismarkaðurinn er að marknátt frosina því að fólk bara getur ekki stað undir, sko, venjuleg tólk stendur ekki undir þessu lánum eða þú vilt að taka kaupa þessum húsnæði á þessum lánum. Það, það eru fullt af tómum íbúðum, ég veit að bara ég býi í húsi það sem er helmingun, eða meirinn helmingun íbúðunum verðist ekki alltaf að seljast. Það eru raunvextirnir á venjuleg húsnæðislán í dag, þótt að segja verðtryggt, sé ekki svona 6%+. Já, sko, ég bara fór, að reikna því að hvað ég þyrfti að borga ef ég hefði, ég meina ég var mjög góður stöðu sko, en hérna ég fór að rekna hvað maður ætti að borga ef maður tæki svo verður hluti að þessu að láni sem, ég meina það voru sko 600-700,000 og það var bara helmingurinn að verðinu sko. Og hvað þurfa fólk með laun eða alltaf þarf að borga 600-700,000 krónur á mánuði bara í það bara í, þannig að þetta er bara ekki hægt og þetta verður að komast til stuðningur annars nema fólk fara á götuna, ég meina það er bara það er ekki annað því bóði. Þannig hefur alltaf verið sko, það hefur verið í Skandinavi voru svona opinberir sjóðir svipað og íbúðalánasjóður átt að vera þarna áður en var lagður niður sem að hérna niðurgreiddu vexti, það er húsnæðisuppbyggingin í Danmörku var byggð á svona sjóðum sem að voru reyndar að stærstu leyti notað til þess að byggja upp leiguíbúðir sem er í sjálfseignarstofnunum sem að leigja sko íbúðir á kostnaðarverði. Þetta er allstað að veri svona að það hefur verið gerðar einhverjar sko aðgerðir, þannig að venjulegt fólk á miðlungstekjum og þar fyrir neðan, það getur ekki eignast húsnæði ef að á að eignast hérna, húsnæði á fasteignamarkaði sem að sveiflast eftir einhverju markaðsvirði og það sem að lánin, vextinni sveiflast líka, það er bara, þú getur kannski lagt af stað yfir ána sko með vatnið hérna en þú druknar á leiðinni, það er bara einn þannig og við erum með þá stefnu að við ætlum bara að láta fólki drukna á leiðinni. Já, og það er líka sem sagt, það var öryggið í verðtrúðlánum, þú vissir alveg nákvæmlega og þau bara, þú borgar og borgar það leggur ekki neitt, en þú vissir þú alltaf til þeim sé í hruninu ef að menn hefði verið þá með hérna lán sem það sem vextinni sveiflust með markanum og þá hefði helmingurinn íbúðakaupum fyrir hausinn bara. Það er bara beint á hausinn og ef helmingur íbúðakaupum fyrir hausinn þá er þetta kerfi runið. Þetta er svo líka að fólk misti líka húsnæði með verðtryggðu lánum. Mjög margir sko. Vegna þess að það er svo mikil greiðslubyrði í 40 ár að það er, þú mátt ekki fá ein veikindi, þú mátt ekki fá eitt efnahagshrun, þú mátt ekki missa vinnuna, að þá missur þetta. Og það er náttúrulega ekki hægt að hafa svoleiðis kerfi í kringum hérna hvort að fólk er í heimili. En sko ég keypti mína fyrstu íbúð og það var á tímum húsnæðisbréfan hennar Jóhönnu sko og þetta var ekki, við vorum alls ekki hátekju fólk sko, fjarrið því með námslán og allt svona bækinu. Þetta gekk bara ákjöldlega. Já, ég segi það sama, ég átti ekki krónu með gatið þegar ég köpum mína fyrstu íbúð og ég fekk enga stuðning frá fjölskyldu eða neynu slíku. Það voru engi peningar neynstar í sjónmáli en einhvern veginn klöfum ég það. Já, sama. Það tók veika lífeyrislán upp á húsnæðisbréfin. Þetta hefur verið. Þá skellt þeir á verðtryggingunni. Ég er búin að vera með hana með mér alveg bara alveg frá ég geti mína fyrstu íbúð. Ég held að það sé ekki bara möguleik í dag fyrir ungt fólk að fara út á eignamarkaðin án þess að vera með. Nei, og það kemst ekki inn á hana því að það fari ekki einu sinni hérna greiðslumat. Sko, nei, svo það líka. er ekki út á leigumarkað það sem er, sko, er algjörlega ótamin markaður þar sem að þeir sem að vilja okra mig að bara gera það. Og þú þarf ekki neitt greiðslum að til þess að meina, þú getur ekki greitt leiguna að leigunni þú gera það samt eða þú fær samt að leiga. Er nú líður að lokum. Ég, hérna ég upp að við þá spyrði ykkur svona, hver haldið verið fórseti eftir viku eða kjöri fórseti eftir viku en þá er önnur spurningu svona pólitíkinni, mun Bjarka í leifa hvalveðar? Sko, þetta virðist alltaf að vera þannig, hún ætlaði að draga þetta svo lengi að það veri ekki hægt að veða hvalinn, sko, því að það veri liðum lok. En kannski þetta pólitískt, hún getur í koru að hérna, niðurstöðuna komið með fyrir forsetakosningar án þess að skaða Katrín Jakobsdóttur. Það er kannski hugsalegt, sko, en ég held að þetta sé, þetta er ekki bara Katrín heldur líka, þetta er það flokkurinn líka, sko, ég meina þetta er ekki til að afla, hefur ekki orðið til þess að afla vistugrann fylgis að leifa hvalveðar, þannig að en mér svona sýnist það hvað þetta hefur tekið langa tíma, það sé svona strategían að það titrar einhverinn í sjálfstæðisflokknum. Já, ég meina. Hún muni leifa. Já, sko, leifa, ef hún leifir þá verður það sjálfsagt svo seint að enda Kristján Loftsson búin að lýsa það yfir þetta að tími sér liðin að hann hafi ekki tíma til þess að koma svo stað, sko. En þetta er eins og alveg stórkostlega sérkileg mál, sko. Að sko, menn skulega snúast smá mál, sko, sem að. Já, sem sagt, bara tala sem stórt pólitískt mál, en það sem að hvalveiðar skipta í sjálf rengu mál, sko, þetta er fullkomlega óarbær atvinnurekstur.
að banna þetta eða menn ekki að fara standa í þessari vitleysu en já það er hvað segir þín aldrei þetta er spennandi pólitískt mál. Já, þetta er það og ég held að hérna jafnvel ríkisstjórnin lifi. Ég fannst mjög hressandi þegar Svandís kom með hennar úrskurði og sem var það rennu blóði í VG. Dásamlegt. Það er verið að taka einhver svona hugmyndafræðilega afstöðu sko, sem þetta var held ég og það eru fremur. Hvort að flokkun er í standi til þess að gera það núna, ég veit ekki. Nei. Mér finnst það ekkert sérlega líklegt. Ég hugsa verði, ef að þetta verður bannað, þá hérna, þá slitna stjórnin og það... Springur stjórnin. Já, ég held það. Og það er kannski bara... Hvað sé stjórnmálafræðingur við? Já, það kemur alveg til greina að stjórnin springi. Ég veit ekkert hvað hún Bjarkey ætlar að gera, en sko menn hafa nú verið að velta því fyrir sér núna eins og staðan er. Að og VG er í þessari með þetta rosalega litla fylgi að menn spyrja sko hvað getur VG gert til þess að reyna að hífa fylgið upp ekkit endilega rosalega mikið, bara komast í 6, 7, 8% þannig að menn séu að öruglega vel yfir 5 og ekki í útrýmingarhættum og ein leið náttúrulega eða sú leið sem við sjáum náttúrulega líka sko á hérna sko andstöðunni við Katrínu í forsetakostingunum að mjög margir vinstri menn eru mjög óanæðir með þessa stjórnarþáttöku VG og hvað getur VG gert í rauninni ég hefur lítið svo á að það sem væri helsta ráðu þeirra frekar heldur en endilega að sitja út til loka kjörtímabilsins væri að reyna að koma sér upp aðeins meiri svona gamla prófílnum að þeir séu skilur þeir séu svona klár vinstri flokkur, þeir séu hérna, tilbúni til að ganga á hólm við sjálfstæðisflokkin og ein leið til þess væri að sprengja stjórnina á einhverju góðu máli og þetta kvalamál virðist augljóslega vera í sjálfu sér fyrir þeirra hóp tiltölulega gott mál en þau gætu þetta verið fleiri en og það er náttúrulega ómögulegt að segja hvort að þetta myndi springa en sjálfstæðismennirnir hafa talað þannig að og töluðu þannig Svandísi að þeir væru tilbúin til að styðja vantraust á hana. Ég held að vísu sjálfur að þó að það hefði verið borið svona vantraust á Svandísi þá hefði það verið fellt. Það hefðu nokkrir þingmenn sjálfstæðismanna hugsanlega greitt atkvæði með vantraustinu en stjórnin er nú með held ég hvað 38 þingmenn. Þannig að það mega nokkrir ganga úr skaftinu og á þeim tíma sýndist mér ekki að forysta sjálfstæðisflokksins Bjarni vildi sprengja á þessu máli. En þetta er bara eins og með forsetakostingarnar, það eru spennandi tímar og mikil óvissa og mönnum finnst það mörgum voðalega skemmtilegt. Mér finnst sko, sérstaklega framsókn er að gíra sig upp í kostningur. Já, ég sé alveg rosalega sterk merki þess að það er svona... Það er ekkert endilega verið að gera fyrir því að þessi stjórn haldi út kjörtíðafilin. Sko, ég held að flokkanir séð núna, stjórnarflokkanir er að reyna að þreifa því hvenær er best að slíta. Og hvernig, svo Ólafur segir, hvernig gerum við þetta og hvenær? Þannig að það alveg örugglega vilja að býða fram yfir hérna forsetakosningar. Já. Og jafnvel svona, en annarkvort verður að núna bara strax í haust eða þá svona mjög snemma næsta ári. Því að þetta stjórnarsamstarf er búið, ég meina. Eitt flokkurinn er að hverfa en við meginum við heldur að gleyma því sko að ég er alveg samanlega þessum Ólafur segir að þeir það sem er stefnumál hjá Vinstri græn núna er að ná 5% alveg örglega eiga þó eitthvað einu þingi að við meginum ekki gleyma því að það nú ekki langt sérna samlíkingin var með 7% mittið 5% það voru þeir í útrýmingarhættu það er mjög vont að dett út af þingið. Ég held að það sé mjög slægt. Ef þú hangir inni að þá held ég að þeir hafa málefnin til þess að vinna sig upp aftur. Sko. Ég meina eins og við vorum að erum með samfylkinguna sko, að það er flokkur sem 2016 er með 5,7% eins og Smári segir er núna mælast allt upp undir 30%. Ég meina en ef þú ert ekki með í leiknum það er miklu erfiðar að þó að vísu sósýlistaflokkurinn sé nú ekki inn á þingi og sé bara live og kicking og hérna virðist ekki há honum neitt. Nei, þetta er við þetta að flokkanir hafa einhver málefni til að berjast fyrir þá eru þau til og ég meina það er við alveg augljóst að sósýlistaflokkurinn hefur málefni til að berjast fyrir. Já. Það ákast ekki við það sem að Ögmundur Jónasson kallaði hreyfinguna framboð. sem er hvorki vinstrinni grænlengur og sömuleiti þá er hérna
mætti halda á það með þessa líkingu með því að tala um forsetaframbjóð framboð Katrínar, að það var náttúrulega ekki hreyfing lengur og þá var þetta bara orðið framboð. Já, heyrðu, hérna það verður vendita. Guðmundur Hálfdánsson, Drífa Snædal og Ólafur Þórn Harðarsson, þakka ykkur vel fyrir komuna. Takk. En bræður, bróðir, við ætlum að sitja þarna. Við setjum eftir. Já, og síðan koma til okkar að eldheitir stuðningsmenn. Ekki stuðningsmenn, jú, stuðningsmenn. Eldheitir stuðningsmenn fórsetar frambjóðanda. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.